Reit fel mae'r fwyaf o'n i'n gwybod erbyn hyn, mae'r bencampwriaeth 6 gwlad just rownd y gornel. Yndi wir, a pwy well i drafod y bencampwriaeth na Nigel Owens! Reit Nige, mae yna ychydig o wynebau newydd i'r garfan, eleni. Enghraifft, Mr Tom Pridey, Christian Phillips fyna, maen nhw'n newydd. Siwr ti'n meddwl maen nhw'n setlo mewn i sgwad sydd... Wel, maen nhw wedi bod gyda'i gilydd am spel nawr, yn dyn nhw rhai o'r chwaraewyr na? Fi'n credu nhw'n setlo mewn, yn iawn, mae lot... Achos mae Gymru siw wlad bach, 4 rhanbarth si, so mae pawb yn gyfarwydd ei gilydd, so fi'n credu nhw'n setlo mewn. Mae siwr gymryd o'r gweirch yn adran Cymru beth bynnag, nhw'n setlo mewn yn iawn. Ond beth sy'n nod yw, mae Tom Pridey a Christian Phillips, ddim yn ware i'r rhanbarth, o gwybod nhw'n ware i'r semi-pros i Abertawe i Gastell Nedd. Mae'n nod i ti feddwl, dwi'n credu gewn nhw i bigo, sy'n credu ni, ond fi'n credu ti'n feddwl bod ti'n ware i Gastell Nedd a Abertawe, mae'n semi-pro i'n disadwn, a wedyn ware fi'n Lloegr disadwn nesaf, sy'n bach yn nod. Mae'n brofiad arbennig fi'n credu, bod nhw'n mewn yn rhan o'r garfan a'i gael y profiad. A bod nhw'n dysgu a cael gwylio mor agos hynna i'r ddiweddill y garfan. A gweld beth yw'r step nesaf i nhw. Mae'n syniad da bod nhw yn y garfan, ond dwi'n credu bod nhw'n ware dim yn fian. Dim yn fian. Ond ti'n meddwl lle bod ffaith bod yna chwaraewyr ifanc fel yna, bod yna diman yn y bencampwriaeth yn mynd i edrych ymlaen ar gyfer y cwpan y byd, sy'n flwyddyn nesaf, yn edrych falle canolbwyntio ar y tîm gorau sgan nhw rwan. Fi credu bod... Mae rhaid i baratoi mlaen am cwpl o mlynedd, ond fi'n credu hefyd, mae'n bwysig. Ti ddim yn well o baratoi i cwpan y byd a wedyn wneud yn wael yn y 6 gwlad, achos bod wedi dewis chwaraewyr mwyn cwpan y byd yn 2011. Felly, cael y balans sy'n iawn, fi'n credu beth sy'n ennill nawr sy'n bwysig. A fi'n credu, os byddwn ni gyd yn onest fel Cymru, fi'n credu, byddwn ni gyd yn credu bod fwy o beth yn ni ennill y 6 gwlad, felly byddwn ni ennill cwpan y byd. Un peth ar y tro, fe? Yn gwmwys, un peth ar y tro. Os ni'n meddwl am bod ti'r holl gystadleuaeth nawr y 6 gwlad, sut ti'n siarad am garfan delfrydol i ti? Pwy bys rhaid i ti gael ar dy dîm di? Alli di ddewis unrhyw un nawr o unrhyw garfan? O unrhyw wlad? Yn y 6 gwlad? O'r 6 gwlad, ie. Mae chwaraewyr dal ti'n pobl ti fel o Drisgol yn yr Iwerddon. Ond fi'n credu un person dyn ni'n dod i ar y team sheet i cyn bob game, Shea Williams fi'n credu. Achos mae'n cael y bel na. Mae rhywbeth yn mynd i ddigwydd, ti'n gwybod. So, bydde fe cynta lawr ar y team sheet. Os o'n am Shane, ydy o'n iawn? Mae fel gyda 80 munud nos Wener erbyn y dreigiau. Do, nes i ddim weld, o'n i lan yn dyfarnu sêl nos Wener erbyn Northampton, so nes i ddim weld game y dreigiau, mae'n debyg nath e ware nos Wener. Ond ti'n meddwl, mae'r profiad gyda fe, beth bynnag ti'n meddwl, os dim eisiau lot o game yn y fe iddyn nhw'n mewn i fe sy'n credu. O, mae fe'n hen arfer yn dweud, cael nôl mewn i'r gole, pryd bynnag. Bydd, a fi'n credu os bod e'n ffit a'n iach, fi'n credu, bydd e'n ware mwyn y thebyg ydyn ni'n meddwl. A'r cwestiwn mawr, Nigel Owens, pwy sydd yn mynd i ennill yn dyfarn di? Wy'n dyfarnu'r ail game, so mae'n rhaid yn garcus beth yn gweud. Ond ni'n meddwl sech chi'n edrych ar sut mae'r tîm oedd wedi ware yn ystod y flwyddyn diwetha, yn ystod y gemau'r hydref. Ni'n meddwl, bydde fe rhwng o Ffrainc ar Iwerddon, ni'n meddwl, ie. A mae Iwerddon yn ware mas yn Ffrainc. Felly, ni'n meddwl, sy'n ni'n ffod gorffod o'r arian ar Rhywun. Ni'n arian ar... Wedi gwi, fi'n dyfarnu al bod y Ffrainc yn gynta, so sa'n mynd i wedi fi'n agor o gofod. Ond mae gen ti bresant yn Nigel, oes? Os wir, fi wedi dod â anreg bach i ti gael cadw trefn ar y holl foes yma. Y chwiban uchaf yn y byd. Mae fe'n cyrraedd 122 decibel. Felly, os nad ydyn nhw'n bihafio, dyr y hwn mas, a maen nhw bound o wneud beth i ti'n gweud. Cw ti? Nhw'n glywed hwn yn y carws nesaf. Mae'n uchel iawn. Nawn ni gael fwy gan Nigel nes ymlaen, ond diolch yn fawr iawn i ti am y sgwrs, a pob lwc gyda'r 6 gwlad. Gobeithio ni di ddewis y tîm gorau ennill.